Selâm aleyküm, dostlar! Bugün biz Ulu Özenge keldik. Şimdi soqaqlarında biraz dolanıp, eski evlerin, binalarnı baqacamız. Soñ ise özen boyunca Curcur uçansuvına köterilip, ondan da yuqarı ketecemiz dere boyunca ve anda olğan güzelliklerni ziyaret etecemiz. Köy özenniñ adını taşıy. Ulu Özen em özenniñ adı, em köyniñ adı. Şimdi ise zemaneviy adı Generalskıy, amma eski qırımtatar toponimi Ulu Özen. Bu yañı bina camige oşay. Bu Can Çoqraq, dostlar, mında eski arap urufatında yazılğan yazılar qaldı. Yanında eski bir terek. Başqa malümatqa köre, Cıyın Çoqraq adı, çünki bu yerde o, köyniñ çetinde yerleşe ve eski sakinlerniñ hatırlavlarına köre, bu yerlerde cıyınlar, toylar keçirile edi, bayramlar. Cemaat bu yerde toplaşıp olarnı qayd ete edi. Meraqlı malümat, dostlar. Curcur uçansuvnıñ da yunan tilinde eski adı bar edi, Kremasto Nero. Bu, asılğan suv kibi tercime etile. Gece-kündüz esimdesiñ, Yüregimde seniñ sesiñ, Yuquma da sen kiresiñ, Er vaqıt maña kereksiñ. Közleriñde ateş yana, Menim canım bağlı saña. Men oynarım, sen külersiñ, Menim yarem şeñlenersiñ. Yüregimde sen yaşaysıñ, Aqılımda tek sen barsıñ. Sen içün nefes alam, Sen olmasañ içimden yanam. Külgeniñni eşitmek isterim, Seni men pek çoq severim. Yanıñda gül kibi güllerim, Eliñi alıp oynarım. Kel güzelim, oyna, dalayıq oyunğa, Dayanılmaz ola sensiz yar bu yalan dünya. Bilesiñ men birden sevda oldım saña, Tut meni elimden de asla bıraqma. Bu Uçansuvnıñ tepesi. Biz yañlız tek Uçansuvğa baqmaq içün kelmedik. Şimdi bu Hapqal dereniñ boyunca yuqarı çıqacamız ve Ulu Özenniñ daa çoq ufaqça uçansuvçıqları bar anda, olarnı da ziyaret etecemiz. Kel güzelim, oyna, dalayıq oyunğa. vaqıt maña kereksiñ. Közleriñde ateş yana, menim canım bağlı saña. Men oynarım, sen külersiñ, menim yarem şeñlenersiñ. Yüregimde sen yaşaysıñ, aqılımda tek sen barsıñ. Sen içün nefes alam, sen olmasañ içimden yanam. Külgeniñni eşitmek isterim, seni men pek çoq severim. Yanıñda gül kibi güllerim, eliñni alıp oynarım. Kel güzelim, oyna, dalayıq oyunğa, dayanılmaz ola sensiz yar bu yalan dünya. Bilesiñ men birden sevda oldım saña, tut meni elimden ve asla bıraqma. Hayatım senden ayrılmam İç bir vaqıt, bir zaman. Çünki sen kibi men tapamam, Başqasına yar aytmam. Sensiz bir daqqa dayanamam, Onçün seniñ yanıñdam. Bu sevgi büyüsün, Beraberlikte künlerimiz nur tolsun. Aylanayım yüzüñden, Aylanayım közüñden, Aylanayım canımdan, Tek sen maña kereksiñ mında. Men sensiz duyğusız oldım, Sanki men bir özüm qaldım. Meni bıraqma asla, Eliñni maña ber, dalayıq oyunğa. Kel güzelim, oyna, dalayıq oyunğa, Dayanılmaz ola sensiz yar bu yalan dünya. Bilesiñ men birden sevda oldım saña, Tut meni elimden ve asla bıraqma. Bu yerde Ulu Özen eki özenge bölüne. Bu içinde suv aqqan soyu ğarp Ulu Özen. Ana o quru dere ise. Şarq Ulu Özen. Anda suv tek yağmurlardan soñ ya da qar tayğanda. Şimdi de biraz suv tamçılay, amma yapraqlar tübünde körünmey. Soqaçıq bu capın boyunca kete tepege, yaylağa. Men anda keçe edim bir kere. Bu tarafqa ise barmadım. Mında haritada haritada yol yoq, amma becergenim qadar şimdi baracaq olam, baqarıq ne ne olur. Anda uzaqta, anda uzaqta bir güzel uçansuvçıq körem. Şimdi onıñ yanına barmağa tırışacağım. Men keçken videoda Uç-Qoş derege barğanda aytqan edim, Qırımda uçansuvlarnıñ mevsimi başlandı ve bugün de biz kene foto avcılıqqa çıqtıq. Mında ebet Ulu Özende uçansuvlar çoqtan-çoq, men endi sayısını coydım. O bütün özen bir Merdiven şekilinde büyük uçansuv kibi. Asılında bu özenniñ da qadimiy adı bar edi, yunan tilinde Medopotamo ya da Megapotamo ve Ulu Özen, kerçekten bu eski yunan tilindeki adınıñ aksi, Ulu Özen demek büyük Özen, mega yunan tilinde büyük, potamo, özen. Bir uçansuvçıqnıñ artından nevbettekisi, onıñ artında da daa birisi körüne, caplar tikleşe, amma keçmege de pek qıyın. Daa bir uçansuv, dülber. Kiyik yerler, dostlar. Atta haritada mında yol körünmey. Yol ögünde çalılar. Zornen arasından keçip mında yettim, anda tepede daa bir-eki uçansuv körüne. Meraqlısı endi başlandı. Bugünki yayında, dostlar, güzellik taşa. Pek dülber yerler. Birisiniñ artından ekincisi, birisiniñ artından başqası. Biz bıltır Marlen ağanen Satera özeniniñ yatağı boyunca kete edik, anda bir qaç güzel uçansuvlar bar. Amma mında daa da çoq, pek çoq. Ulu özen, bu kerçekten ulu özen. Bu soñki uçansuv, dostlar. Endi qaytmağa qarar aldım. Çünki bugün biraz keç çıqtım. Saat endi üç olayata. Daa qaytmaq kerek. Bu kiyik yürülmegen yerlerden keçmege pek çoq vaqıt kerek, onıñ içün keçke qalmamaq içün, qaranlıqta mında qalmamaq içün ertece keri qaytmaq mecburım. Men. Yoldan ayırılğan yerge qayttım, onı taptım, oña turdım. Endi içimde büyük oğurlıq duyğusı peyda oldı. Kiyik ormanda haritasız yürgen adamlar meni añlarlar. Çünki tik, ağır, amma basılğan, tayin etilgen yolda yürmek yolsuzlıqtan çoq qolay. Ne içün? Çünki yolsuz ketseñ, kiyik ormanda, sen er vaqıt qasevet etesiñ, şübelenesiñ, tez boldurasıñ. Seniñ keçken mesafeñ qısqa ola, amma sen ziyade boldurasıñ. Ondan da ğayrı, kiyik ormanda çoq telükeli, çünki ayvanlarnen rastkelmek mülkün, sen er vaqıt dört köznen çevrege baqmaq kereksiñ. Bir qolaysız vaziyetke oğramamaq içün. Men bir qaç kere kiyik ayvanlarnen rastkelgen edim. Bir qaç kere coyulğan edim. Bir saatniñ yerine yarım kün yürip, yolların qıdırıp, kerek yerden başqa tarafta çıqıp, soñ gece qaytqan edim bir kere. Onıñ içün, dostlar, öz tecribeme binaen sizge rica etem, kiyik yerlerde yürmeñiz. Tek haritada körüngen yollarnen yürüñiz. Ormanda çoqusı yerlerde Soqaçıq pek yahşı oqula. Tereklerde işaretler bar, olarnı mahsus bu ormancılar yapalar. Ve ondan ğayrı, Qırımda çoq böyle turistik soqaçıqlar, yollar bar. Olar pek populâr, olarnı internette tapmağa mülkün. Ve eger de siziñ tecribeñiz çoq olmasa, siz tek başlaysız yürmege ya da öyle sıq-sıq yürmeysiz, siyrek yüresiz, rica etem, yoldan ormanda bir yerge çevirmeñiz. Özüme pek meraqlı. Men sevem öyle yürülmegen kiyik yerlerde yürmege, adamlar az ayaq basqan yerlerde yürmege. Ondan ğayrı, er vaqıt suqlanam, kitapta oquğanda, evel vaqıtlarnıñ etnografları, Qırımnı, Qırımnı kezgen adamlar, misal içün, Belânskiy kitaplarını oqusaq, onda çoq tarif ete. Zemaneviy vaqıtta populâr olğan yerler, yollar o vaqıtlarda, yetmişinci, altmışıncı seneleri, atta belli olmağan edi. Anda turistler degil de, asıl adamlar az yüre ediler. Ve bu yerlerge ayaq basılmağan sıfatında, adam tiymegen alında olarnı körmege çoq ister edim. Onıñ içün şimdi de öyle yerler daa biraz qaldı ve anda yürmege, olarnı körmege tırışam. Ondan ğayrı, bu, elbette, tarih. Vaqıt keçer, o yerler de populâr olur, anda turistik soqaçıqlar yapılır, çünki pek güzel, adamlar anda da barıp yeterler. Men bare şimdi olarnı böyle kiyik şekilde kördim. Ve sizge de körsetmege tırıştım, dostlar. Bu da bir maqsadım edi. Anda mülkün edi daa da uzaq çıqmağa, amma endi haritasız, belli olmağan yerde, ondan ğayrı biraz peç qaldım, qorqtım, qorqtım devam etmege yolumnı, onıñ içün qaytmağa qarar aldım. Onıñ içün kelecekte daa da bir maqsat peyda ola, men anda mıtlaq qaytarım, belkim tepeden tüşip keçerim bu özenniñ yatağına, belkim bir özüme kompanyon, naparnik tapıp ekimiz bararıq, üçümiz, bilmeyim. Bir özüme pek telükeli, yol tayğaq, çoqusı pıtaqlar quru, sen olarğa sen olarğa ilişesiñ, olar sınalar. Onıñ içün biraz qorqıp qayttım.